hot and steamy. Mae dim mewn bedsit. Be ne. Llawr. Rhan o dinas fawr. Wey! Ond y landlord o mis. Fel o, wyt ti dwysio pan ti'n digadar? Fel o, wyt ti dwysio? Sy'n ymharwr hap. I was there. Wyt ti? No. Ni ar drothwy degawd newydd. Mae menyw wrth y lliw am y tro cyntaf. Oh, Thatcher the milk snatcher. A ti byd i ferched. Na ddo. Codi cyflogau a thaclo chweddiant. Mae dance moves da gyda hi hefyd, is e? Oh, that's true to me, babes. Oh, right. I gyrhyddodd hwn bore yma. Siri. Wedi tro petrol yn Saesneg. U-turn. Oh, U-turn on the S4C, fe? Ond oedd yr addewid i sefydlu sianel deledu yn y manifesto. So mae Margaret Thatcher wedi wneud rhoi stop arno. Ie, oedd hi wedi addo sianel S4C. a wedyn mae hi wedi newid i meddwl. Wy'n deall. Gai gymryd i ffôn ysgolach o dda? Dyw'r ffôn ddim wedi stopo canu. Oh, is it Gwynfor Evans? Mae Whitelaw wedi gwneud datganiad. Sdim sianel deledu i fod wedi'r cyfan. Oh, na. Ti ffili trysto nhw? No. Na. Oh, here we go. Come on, Gwynfor. I'r gad, i'r gad. Mae'n amlwg, yn dydi. Ein bod yn brwydro am fwy na sianel deledu erbyn hyn. Dyna the look back in the day, ddo, ia. Fe bach yn creepy, dydy? Brwydro am enaid y genedl. Geiriau pwerus, y fe. Ynddi, ie, hollol. Beth ti'n bwriad i wneud? Ww, be mae'n mynd i wneud? Fi di switch off bach. Fi'n casau politics. Gweithredu. Ympryddio. Oh my gosh. Hunger strike, felly? Be? Ympryddio nes bod y llywodraeth yn ildio. I fi, mae iechyd yn dod gyntaf cyn bob dim arall. Ie. Dwi wedi rhoi popeth. A'r unig beth da fi'n weddill yw'r mywyd i. Dwi'n meddwl sy'n Gwynfor yn dyfaru rwan, yn gweld pethau sy'r S4C. But surely the man isn't serious. Oh, the Iron Lady. Hi fod i fod yn Margaret Thatcher. O, o. Ti'n mynd edrych oedd y magi llawer o ddi. Nobody would endanger their life for a television channel. Little do you know about the Welsh, my love. Mae sŵn dyn o fath eis di. The truth of the matter is, he is blackmailing us. Paid di a sôn am morality. So they're blackmailer, man, just holding them accountable to what they promised. Yeah, yeah. I agree, Prime Minister. We will stand our ground and hope he realises his folly. Mae'n just yn game iddyn nhw, efe? Game I, like, who can win. Thatcher mobile. Adra. Siŵr mae'n mynd i cael croeso da nawr yn Ynys Môn. Take that, Maggie. O, pobl wallgo fi. Where's the assistant? Where are the police? Dwi ddim yn disgwyl hynna. We'll keep a welcome in the hillside. Be maen nhw iddi? Gwynfor, Gwynfor. Gwynfor, Gwynfor. Bryn Fôn, dwi'n meddwl yn gweithio rwan. Bryn be? Bryn Fôn. Wedi underestimate o beth mae bobl yn meddwl a teimlo beth i Cymru, beth i glad ni, fe. We press on. Fight. Ti'n meddwl bod Margaret Thatcher yn sexy, Cerwyn? Mae pobl yn licio powerful woman. I'm afraid I've come to the conclusion we must revert to Plan A and establish a Welsh channel. Yay. Ia, 41 years later, da ni dal yma. S4C. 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 Landline, lovely. Llangadog, dau tri naw. Here's the phone call. Gwynny boy, ti'n mynd gorau llwgu? Un funed. Emyr Daniel. Am wneud cyfweliad y ti. Mae fe'n wir, Gwynfor. Mae'r llywodraeth wedi ildio. Y boi mae mor depressing. Dwi'n gobeithio wneud o wenu, Wania. Noswaith dda i chi. Mae'r brwydyr am sianel deledu Gymraeg wedi hennill. Yeah! Oh, fi'n
cofio i ni. La, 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 la. Ni'n barod. Hwna oedd y tro cynta wan iddyn nhw roed y sianel mlaen a weld y rhaglen gynta. Gwynfor, beth sydd dy gadw di? Un funed. Mae'r boi yn golchi llestri. Does dim lot o go arno Gwynfor heddi. Come on, Gwynfor. Arno. Power cut. Croeso cynnes iawn iawn I chi ymuno ni yma am y tro cynta ar aelwyd sianel 4 Cymru. Dyna beth yw pedwar Sianel 4 Cymru. Oh my god, ne, maen nhw'n dda. Shut O'r agores pedorec wedi cyrraedd. Cem llanw ymdrechion tele... O, maen nhw mor proud yn dyn nhw. Give me goosebumps, mae'n a big thing, yndi? Cymru, nid sy'n Cymru, a synydwyr annibynnol. O, nes ti'n joio hwnna? Do, nes, actually. Do, Gwynfor yn mynd ar nys wedi bachion, na fo. Flippin' heck. S4C.